Lai di kampuang ko. Mantiak lah. Ni, oh. Duduak lu. Angeknyo. Baa po di kampuang taraso dang kini? Kurang lamak, yang karajo ndak ado doh. Tu baa nan taniaik dang? Pai marantau, sampai dak? Mungkin dak, ko kampuang dak tatingga dak. Tu baa bek kalau untuak kan pai ka situ dang? Eh, ko yang salah leh. Baa agak den nah. Iyolah. Tapi ingek-ingek mah. Bosan den ingek-ingek di rantau urang. Iyo. Nan kini ndak itu dah. Ang persiapkan alok-alok untuak ka pai tu. Nah. Lah, den pai lu. Ya, den antaan kang jalan tu lah. Lah. Alah mulai agak elok ciek. Ini biasa bana. Sadang apo lah urang tu yo? Manga lah nyo. Po den caliak je. Yo. Astagfirullah. Sadang pai urang di. Apo den kecek, manga lah ang nak pai ka rantau urang. Kalau ndak babekal tu payah iduik. Kini den barangkek ka situ. Hai. Hai. Mau nggak? Mau nggak kerja sama gua? Gua ndak mau deh. Mau nggak? Kalau nggak, lu akan mati. Malar. Deh. Oi. Deh. Woi. Siapa kau? Wak kawannyo, Da. Ngapain lo ke sini? Wak pai manolongnyo, Da. Baa Uda batunyo. Lah temannya dia? Iya. Ya, itu teman gue. Beraninya lo datang sini. Wak ndak ado ingin cari gara-gara tu, Da. Wak pengen menyelamatkan kawan wak. Ngapain lo ke sini? Apa ini? Ini. Gong lu. Baliak lah, lah. Pulang kampuang lah. Lah. Mau ke mano? Di pajak tu, ndak, lah. Baliak kan.